Waduh, mana sepi banget nih ya. Si Badut biasanya nongol nih hari gini nih. Malah aja kemana nih, aduh. Makin bentar aja nih, kumis gua makin kelihatan nih ya. Aduh, siap kemana nih. Wih, waduh. Emang kita mana ya? Ya, si ondel-ondel yang kumis gablang. Ya. Waduh, kita celana kering kagak ada kiri kan. Nah, ono jenuh. Wow. Akhirnya ketemu juga. Badut, waduh. No, kita ke sono yuk. Waduh, kita nyium-nyium wangi-wangi nih kayaknya. Oh, apa itu? Kalah lah. Ya ilah. Iya, kita ke sono yuk. Iya, emang kita sebenarnya mau ngapain sih? Ah, udah lu diem-diem aja. Dari sono no. Tuh kan. Wah, kita lihat ada duren. Wah, kita sogok nih. Waduh, punyanya Kang Haji Rohman kali ini ya. Pohonnya yang nyangkut. Nyangkut kan no. Duren nyangkut kan no. Wah, ayo kita sayat. Udah ayo kenain. Ya, tuh kan. Oh, kata juga apa? Wah, orang yang kagak tahu. Wah, ada yang teriak. Betul. Kita kabur mana? Ayo, kita kabur. Waduh. Wah, salah lihat kita. Waduh. Lupa. Apa? Oh, duren sama kita ketinggalan. Aduh, gimana sih galanya aja dipegangan lu Badut ah. Ya, gua kagak tahu. Pokoknya gitu takut. Waduh. Waduh, mantep nih kalau begini nih. Nah, ya no. Ono duren ambil, ono duren. Ah, aku takut ah. Udah ya, ilah lu mah ah. Jadi Badut gimana sih, gak mau takut lu. Ambil udah ambil. No durennya tuh kan. Wangi. Ini lagi cimni-cimni wangi ah. Nih, wow, wangi. Aduh. Wah, asik. Kemana nih kita? Kita belah. Tuh kan, ya, kanan tuh tadi jatuh tuh. Bekas jatuh tuh udah pada meletak. Wangi dah. Ini kita nggak serang parah. Lu ondel-ondel ke meja gua isinya. Ah, iya udah. Nah, gua dulu nyari pisau buat apa? Itu belah duren kita. Aduh, baunya pusing. Aduh, lah durennya belum dibelah sih. Lalunya udah jatuh. Udah, waduh, bangun Del. Mantap Del. Waduh, durennya di Del, mangkap.